chiˇ mvuh tuˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hpaw chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ maˍ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui bon yawˬ piˇ laˇ bon maˇ htaˇ, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ shaˍ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, daꞈ jaˇ chiˇ mvuh kuiˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˆ uiˍ ve 3, kaˇ naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve maˇ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, ngaˬ hui co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a peuˬ le. Teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh-a le. G'uiˬsha haꞈ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, nawˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nyi cawˇ laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hui bon a shaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ tiꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ leh suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˇ suh laˇ ve, uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve, chiˇ mvuh leh maˇ leh, piˇ hk'awꞈ leh maˇ bawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ leh suh ve teˇ ceuˬ yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le. G'uiˬsha ve bon lehˬ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, nawˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nyi cawˇ laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hui bon a shaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ tiꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ leh suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hk'aˇ suh laˇ ve, uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve, chiˇ mvuh leh maˇ leh, piˇ hk'awꞈ leh maˇ bawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ leh maˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve, chiˇ mvuh leh maˇ leh, piˇ hk'awꞈ leh maˇ bawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh g'a va chehˇ le. Chiˇ mvuh ve yoˬ nawˬ ve bon htaꞈ g'awˇ nyi ve yoˬ. co co yeˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pa lo chehˇ leh yawˇ shehˍ yuˬ laˇ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo te to chehˇ htaˇ, daꞈ ve Awˬ liˇ meuˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh leh bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ loꞈ e tuˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ taˍ ceˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ce awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceˇ. Ha lehˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a hk'e, dawˇ haˍ htaˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ lo ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ hk'e ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ pa taw vaꞈ meuˇ hk'e, co co Awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai yoˬ le. Chi teˇ hkui teꞈ chiˉ maˇ te sheˍ htaˇ, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ kaˬ le le, te toˇ k'ai, hk'awꞈ caˇ k'ai, guiˇ k'ai ve kaꞈ maˇ oˬ ve k'awꞈ k'awꞈ la leh, ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ Yaˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ geh bon hoˆ loꞈ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha leh k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti dawˇ maˇ pawˍ gaˇ pawˍ law k'o hk'e leh, Caˇ laˇ Yaˇ maˇ teˇ cawˬ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve hkehˉ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ gaˬ la ve maˇ heˆ kaꞈ, maw maw teˇ pawˆ gaˬ la ve kaꞈ, ha leh k'a ve hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ guˆ bon lawˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o hk'e leh, สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยน le, hkawꞈ moˍ teˇ moˍ, chaw paˇ kawꞈ sheh caˇ kuiˬ awˬ hpawnˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ le, กลุ่ม 6, บ่ายโมงครึ่ง chaw paˇ oˇ ve kawꞈ sheh caˇ kuiˬ awˬ สหกรณ์ hpawnˬ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ a chehˇ a ve สหกรณ์ awˬ hk'aw le, yaꞈ nyi hpawnˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ, teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o. Shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e leh, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ ve Shaˍlonˍ ehˍ hkanˇ ngaˬ hui geh lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ la leh, awˬ chawˇ te daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, Caˇ laˇ Yaˇ maˇ teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh te k'ai puiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ daꞈ sheˍ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ shoˍ shaꞈ ve le maꞈ hpehꞈ ve, laiˉ kaꞈ laiˉ ti g'a hkanˍ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ yuˬ baˬ laˇ yuˬ poˬ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve oˇ ve chi maˇ hpehꞈ la maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o nawˬ yuˬ baˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ yuˬ baˬ hk'e le k'ai pa taw hkanˍ g'aˇ tuˬ ve le. Hkanˍ g'aˇ tuˬ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw ceuˬ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ daꞈ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon daꞈ piˇ. Chi teˇ hkui chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh to huˉ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 29 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ kaꞈ k'aˉ meuˇ liꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. K'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 430 maˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ Saˍ laꞈ Beˉ liꞈ. Teˇ geh bon lawˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ, teˇ shiˉ ma ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh jiˆ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ geh na tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ hui January 22 nyi te leh 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh teˇ geh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve bon pawehˇ lonˉ teˇ geh g'a te taˉ ve, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aw teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, caˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ bon pawehˇ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ laˇ tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ maˇ chaweh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ geh lawˬ hkawˉ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hiˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e taw taw ngeh ve htaꞈ hk'a dehꞈ hiˇ shiˍ leh, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve kanˉ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ luˬ ve sheˆ ve yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˍ zuhˇ cawˬ zuhˇ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve a loˍ cawˬ law k'o, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ ve daꞈ la leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ, nawˬ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ sheˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ leh, shiˉ yuˬ hk'aw g'a zuhꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui naˬ chehˇ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ leh, yawˇ g'a dawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh awˬ hk'oˆ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ kanˉ te piˇ ve awˬ hk'aw lo vaiˇ chaweh k'awꞈ na la leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh la g'a tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve shaˉ hkiˆ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh jiˆ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a na tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ awˬ hk'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon maˇ chaweh naˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le mui na paˍ awˬ hk'oˆ nyi ma yiˍ miˉ hpaw leh, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ teˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Leh nawˬ geh lo cawˬ ve biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ caˉ leh, nawˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ htehꞈ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh, A pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ e maˆ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo jiˆ laˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ yaˇ i yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo nawˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve hpu ehˉ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo tanˇ taˍ ve hpu taˇ leh, 10 pun teˇ pun hpu taˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lo chiˇ aꞈ leh nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ leh ga laˇ tuˬ leuˉ leh, 10 pun teˇ pun te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ leuˉ leh leuˉ leh, cuˇ caˇ leh k'awꞈ caˇ leh te puiˉ te hpehꞈ tuˬ tanˇ chehˇ luˬ chehˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ bon shinˉ chehˇ leh naꞈ leh ga laˇ sheˍ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh ngaˬ hui taˇ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ leh ga laˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ leh lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. K'aˉ meuˇ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 40 maˬ. K'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 40 maˬ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ ve, Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11, kaˇ naˉ ehˉ 8 te leh 9. Heˍbrehˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 11, kaˇ naˉ ehˉ 8 te leh 9. Aˍbraˍ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ htawˇ, na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e, yawˇ hkehˉ chaw te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ hui geh aˉ po k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceh cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ hk'a caweh caweh, k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tiˉ shuˍ daꞈ tuˬ ve dawˇ law ve tehꞈ k'oˆ ve le. Chaw chi shuˍ daꞈ gaˇ law g'aꞈ te ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui มือถือ nyi maˇ k'oˆ le, TV nyi maˇ k'oˆ naˉ, sha taˇ nyi maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi leh awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ mawˬ, awˬ shehˍ ma daꞈ mawˬ k'o, veuꞈ k'aˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ hk'e le ve hk'a shuˍ ceuˬ ca te g'aꞈ ca te vuiˬ leh, g'aꞈ yuˬ leh vuiˬ leh awˬ veuꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o shuˍ gaˇ ve oˇ hk'e le ve, chehˇ k'ai gaˇ ve laˇ ve hk'e ve le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ law k'o hk'e le, tawˇ yaw ve leh taˇ heꞈ te ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, oˇ ve a nyi leh hk'a shuˍ shuˍ te ve cawˬ mehˍ le. Hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ gaˇ ve k'o, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ gaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e le oˇ hk'e te ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chaw, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ehˍ hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ tuˬ ve meh tcuhˉ tcuhꞈ maˇ te mawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui meh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ meh ehˍ hk'ehˍ ca te la ve lehˬ, G'uiˬsha ca heˍ piˇ la ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shuˍ daꞈ gaˇ ve k'oˆ leh G'uiˬsha a shuˍ daꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ te gaˇ. G'uiˬsha a shuˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ ve oˇ hk'e le ve hk'e law k'o hk'aˬ hk'e te shuˍ daꞈ-oˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te shuˍ daꞈ g'a-oˬ hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha a shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Awˬ bon jaˇ le awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve, bon g'a ga lawˬ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, bon yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ chehˇ, bon g'a lawˬ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve chi hkui, g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw maˇ heˆ. A shu yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ pfuhˇ taˍ ve, a shu yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hpoˆ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a te yaꞈ g'a k'oˆ yaꞈ g'a yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh yawˇ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh yonˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, nawˬ haꞈ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a tuˬ, nawˬ haꞈ leh nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh yonˍ ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yonˍ ve htaꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ k'o g'a ve k'oˆ ve law. Maˇ yonˍ k'o maˇ g'a k'oˆ ve law le. Chi pa taw leh yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yonˍ k'o g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ k'o maˇ g'a ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve G'uiˬsha k'oˆ leh, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui ca chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ca chehˇ ve chiˇ mvuh chehˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a k'o, chi pa taw yonˍ maˇ g'a ve pa taw leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve, chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ ve, awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chehˇ maˇ g'a ve, hpehꞈ maˇ g'a ve, k'ai maˇ g'a ve le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve awˬ lawn haꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh k'awꞈ ca hpfuhˆ dawˇ nyi la gaˇ ve, yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ sha jaˇ, yaꞈ hk'aˇ te haˍ jaˇ ve mehˍ le. K'oˆ sha jaˇ te haˍ jaˇ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma naˬ leh zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ zaꞈ ve k'oˆ lo, awˬ chawˇ awˬ paˇ laˬ leh bon lawˬ laˇ ve, oˇ hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ tehꞈ nawˬ yonˍ k'o na e ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Yonˍ a yonˍ maˇ le, yaꞈ hk'aˇ na e laˇ. Ca k'oˆ maˇ g'a k'oˆ leh naˬ chi awˬ hk'e leh mawˇ g'a hk'a tehˆ nyi leh, chi hk'e k'ai ve oˇ hk'e k'ai ve k'oˆ laˇ ve pa taw leh, nawˬ yonˍ k'oˆ laˇ ve k'o, yonˍ ve yoˬ mehˍ, ngaˬ kaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw meh na e tuˬ ve naˬ, na e tuˬ ve le naˬ hk'e awˬ k'awꞈ k'ai ve le. K'oˆ ve awˬ k'oˆ sha jaˇ k'o, yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ sha jaˇ, yaꞈ hk'aˇ te ve k'oˆ laˇ k'o te haˍ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh ngaˬ hui k'awꞈ yonˍ g'a laˇ awˬ k'o hk'e leh, k'awꞈ nga e jaˇ ve awˬ ceuˬ, yonˍ g'a laˇ awˬ k'o hk'e leh, sha jaˇ ve awˬ ceuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, chi pa taw leh chi ve nyiˇ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mui a ve mui hkawˇ le, chi la e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ po taˇ ca leh ngaˬ hui mui a ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw mui a ve mui hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui mui a k'o maˇ hteh ce taˍ, maˇ paˆ ce taˍ, maˇ paiˍ taˍ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yonˍ ve k'o, chi pa taw leh nyi ma hk'a sha sha te mui baˬ ve le nawˬ hui. Cawˬ suhˉ cawˬ hawˍ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, mawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ ve, plastic tehꞈ ve piˇ htawˆ mui hkawˇ mawˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ shehˍ ma ciˉ uiˍ awˬ shehˍ hpaˇ ciˉ uiˍ a laˇ k'o mui a k'o ne ne k'ai ve hteh ngaw hteh ngaw, shaˍ leuˉ leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mui, hk'a chaweh chaweh te hk'a chaweh chaweh te chi hkui sheh kaꞈ ngaˇ k'ai mehˍ hteh ngaw k'oˆ laˇ k'o, mui kaꞈ maˇ haˉ leh mui kaꞈ maˇ mehˍ mehˍ. Mui kaꞈ hk'aˬ hk'e te yaˇ hteh laˇ ve naˍ k'o, mui kaꞈ mui maˇ sha sha k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mui a ve chi awˬ hk'e leh maˇ paˆ e taˍ, maˇ luˬ e taˍ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw leh, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ ca dawˇ nyi ve yoˬ a ve. Nawˬ yonˍ a ve awˬ chi ve awˬ hk'e leh nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ yonˍ a ve. K'awꞈ yonˍ g'a laˇ k'o chi hk'e hpehꞈ ve k'o, yonˍ g'a laˇ k'o le chi hk'e hpehꞈ ve, awˬ tehˬ tehˬ ve law k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui kaꞈ laˬ leh mui hkawˇ chi a nyi sheˍ leh, nawˬ hui kaꞈ laˬ leh mui hkawˇ chi a mui a nyi sheˍ htaˇ, chi awˬ hk'e leh maˇ paiˍ e taˍ, maˇ shaˉ e taˍ, maˇ paˆ e taˍ ve law mehˍ tehꞈ nawˬ yonˍ g'a laˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ laˬ leh mui keu a kaꞈ, hk'a ngaˬ ngaˬ hk'a sha sha te mui baˬ ve k'o, a meuꞈ bon yehˬ haꞈ shaˉ paˍ, maˇ heˆ kaꞈ kaꞈ maˍ kaꞈ, awˬ sheh teˇ g'uiˬ caw suhˉ k'ai leh awˬ yehˬ ve hk'e le yoˬ le, teˇ pawˆ le le te ve hk'e le yoˬ. Nawˬ hui maˇ jawˬ, paˆ e ngaw ngaw te ve hk'aˇ nawˬ hui maˇ nyi. Teˇ pawˆ teˇ laˬ leh teˇ pawˆ le le kaꞈ chi awˬ mui a k'o, teꞈ chiˉ maˇ k'ai taˍ dawˇ leh nawˬ hui mui a leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ te k'o lehˬ, hkiˬ liꞈ kaꞈ lawˬ k'ai ve yehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ nyi mehˍ awˬ lawn k'o hk'e le nawˬ hui yonˍ ve a pa taw leh, maˇ luˬ e taˍ ve tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve a pa taw leh maˇ dawˇ nyi ve k'o, chi hk'e le ve le k'awꞈ yonˍ g'a laˇ k'o chi hk'e le ve chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui mui hkawˇ chi a mui law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ k'ai taˍ yeˬ ve mui hkawˇ leh dawˇ leh, nawˬ mui a ve chi hk'a sha sha nawˬ mui a ve a pa taw leh, mui sha ve le. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a ve naˉ, hk'aˬ hk'e te hk'e gaˇ kaꞈ hk'e mui ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ chi maˇ paˆ e taˍ tehꞈ nawˬ yonˍ ve pa taw leh, chi hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yaꞈ nyi mui hkawˇ a mui a leh maˇ dawˇ haˍ ve hk'e le ngaˬ hui yonˍ g'a laˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te hk'e gaˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te mui gaˇ kaꞈ, nawˬ mui g'a ve hk'e le nawˬ hk'a ngaˬ ngaˬ hk'a sha sha G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui maˇ chehˇ hpehꞈ ve k'o, le ngaˬ hui maˇ chehˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˇ chehˇ g'a ve, yonˍ g'a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ ve mui a ve hk'e le le ngaˬ hui yonˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a dawˇ nyi tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e le te yonˍ g'a la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve chi hk'e le cawˬ la tuˬ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, ngaˬ yonˍ ve chi hpehꞈ tuˬ ve yoˬ, ngaˬ yonˍ ve chi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ chi hk'e te dawˇ ve, chi hk'e te yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e te yonˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, yonˍ ve awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ nyi hk'a shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, a yeˇ uiˍ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a shiˍ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui mui a ve mui hkawˇ chi awˬ hk'e leh yeˬ ve yoˬ tehꞈ, mui a k'o maˇ paˆ e mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ hui yonˍ g'a ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui laˬ leh nyi a nyi-oˬ ve, hiˆ a nyi-oˬ ve, mui a nyi-oˬ ve lehˬ, chiˇ a nyi-oˬ ve, hk'aˬ hk'e te a nyi kaꞈ te a nyi-oˬ ve, awˬ chi hk'a dehꞈ hehˉ ve hk'a dehꞈ yeˬ ve yoˬ law tehꞈ nawˬ shiˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ maˇ dawˇ haˍ-oˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ cehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi hehˉ k'oˆ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o chi le, hehˉ neˬ Hehˉ nehˬ-oˬ k'oˆ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve le. Nawˬ G'uiˬsha yonˍ g'a laˇ? Yonˍ g'a hehˉ k'oˆ ve le. Yonˍ g'a hehˉ k'oˆ ve chaw mawˬ yonˍ maˇ g'a sheˍ maˇ laˇ. Hehˉ k'oˆ teˇ maˬ cawˬ sheˍ ve le yoˬ. Yonˍ g'a-oˬ k'oˆ ve mehˆ law k'o le, yonˍ g'a hehˉ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui yonˍ g'a-oˬ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw tawˍ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Mawꞈ k'aw k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o tawˍ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Yonˍ g'a k'oˆ ve chi hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Tawˇ pa haˉ te leh, ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo bon yehˬ k'aw mui ve, ngaˬ hui kaˇ cawˬ kaˬ lo shu ma ma hpoˆ leh, shaw hoˆ baˬ peuˬ aˆ. Oˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'o lehˬ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh awˬ hk'e leh, mawˇ se htaˇ k'ai k'o lehˬ, oˇ yaꞈ k'aw tawˇ yaꞈ k'o lehˬ, nawˬ haꞈ shu kaˇ ca g'awˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ maˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ kaꞈ maˇ kuˬ le. G'awˬ caˇ paˍ kaˇ kaꞈ maˇ kuˬ, nawˬ oˇ hk'e k'ai, nawˬ kaˇ g'a ciˇ tuˬ k'oˆ ve chi nawˬ yonˍ laˇ? Maˇ yonˍ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ k'aw ca juˇ toˇ chehˇ laˇ mawˬ kaꞈ chaw chi nyi ma daꞈ ve te leh, haˆ taˇ law, haˆ taˇ law, haˆ chi law k'oˆ maˇ haˆ ve k'o, maˇ pa taw leh le, hk'aˬ hk'e le ve chaw naꞈ maˇ shiˍ leh, mehˆ hpfuhˇ a mawˬ kaꞈ awˬ hk'aw maˇ mawˬ ve a pa taw leh le, hk'aˬ hk'e le ve naˍ htoꞈ ma g'awˇ caˇ paˍ le naˍ, htoꞈ ma pfuhˇ a ve le naˍ, maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw paˍ le naˍ, hk'aˬ hk'e te paˍ le naˍ, maˇ shiˍ ve a pa taw leh, nawˬ aꞈ mawˬ kaꞈ, nawˬ aꞈ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw law k'o nawˬ aꞈ jehˇ laˇ tuˬ ve chi haˍ ve k'o, ca ciˇ la, oˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te laˇ, haˆ ciˇ la, chi ve feu ve vaˬ k'oˆ leh nawˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve chi haˍ ve. Oˇ htaˇ k'o chi hk'e le, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi chi hk'e hpehꞈ pa taw hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ leh oˇ teˇ kaꞈ ca k'ai ve, yaꞈ k'aw ca juˇ k'ai chehˇ ve kanˉ g'a chehˇ tuˬ laˇ k'oˆ ve, nawˬ yonˍ laˇ k'oˆ k'o, maˇ yonˍ g'a k'oˆ ve. Oˇ g'a jehˇ, nawˬ k'ai chehˇ a htaˇ kanˉ teˇ hkeh ca jehˇ la leh, haˆ ciˇ la k'o htaˇ, aˬ, yaꞈ sheh kanˉ g'a chehˇ tuˬ hehˉ dawˇ a ve chi hehˉ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ sheh kanˉ g'a chehˇ tuˬ hehˉ dawˇ a ve chi g'a ciˇ ve law k'oˆ ve teˇ hkeh nawˬ yonˍ la ve. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha k'oˆ ve yonˍ ve yonˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hehˉ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a ve k'o, Aˍbraˍhanˍ ngaˬ hui nyi a nyi, Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve k'oˆ ve, nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ ve awˬ ti nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw nawˬ tawˆ la. Ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ awˬ k'ai, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ g'a kaˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ g'a kaˇ ve. Chi pa taw leh Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ yonˍ ve mehˍ. Aˍbraˍhanˍ chi le. Hk'e nyi g'a teˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Noˉaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 le, ka naˉ 13, 14 hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Noˉaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve a loˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ haiˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haiˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ maˇ jaˇ biˇ la jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ to leh nawˬ ve yehˬ k'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ ca htawˇ e, haw loꞈ k'oˍ lonˉ ca te e, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve mehˍ le Noˉaꞈ. Hk'e te leh Noˉaꞈ chi na ve k'o, lehˬ Noˉaꞈ chi na ve mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi htaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yonˍ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ chi kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve law, G'uiˬsha a loˍ ngaˬ htaꞈ tawˆ la tcuh gaˇ ve law k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ shiˍ ve. Noˉaꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ htaꞈ te luˬ leh, miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ leh, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ k'oˆ ve law tehꞈ, Noˉaꞈ chi yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw a suhˉ nyi shaˍ hpa bon kanˉ te pa oˇ lo kuiˬ k'ai ve le. Bon maˍ laˇ ve, mvuhˇ kaˬ lo k'ai ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ mvuhˇ kaˬ lo laˬ ve, bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ tawˆ la mawˬ k'o, oˇ saˍ laꞈ chi teˇ g'uiˬ Liꞈ hpu aꞈ maˇ ka toˇ law k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o mui htuiˉ kaꞈ k'o mui htuiˉ oˇ hk'aw chehˇ peuˬ leh hk'a peu-eˬ, Liꞈ hpu hpeuꞈ k'oˆ laˇ k'o mui htuiˉ a juˇ a laˇ ve yoˬ. Ngaˬ jaˇ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw chi htu htu hehˉ beuˬ hehˉ taˆ pfuhˇ toˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Nawˬ laꞈ sheh hpehˇ teh maˇ hpehꞈ ve nyiˇ chaw naˍ liꞈ yuˬ ka gaˇ ve, hkaˉ gaˇ ve, nyi gaˇ ve, htawˇ gaˇ ve mui htuiˉ awˬ hk'aw cawˬ peuˬ a ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'e le G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ tuˬ, Noˉaꞈ hk'e le G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui kaˇ tuˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a ca teh la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ la ve, G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a gaˬ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a ca te daꞈ la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'a ca meuˇ daꞈ la ve, oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve k'o, hk'e k'o Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yonˍ ve leh Noˉaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ yonˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, dawˇ yonˍ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Dawˇ yonˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve chi hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ a laˇ k'o ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ a laˇ k'o ngaˬ hui yonˍ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw la tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ kaꞈ hpehˇ tehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hkui yehˇ leh g'aw tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Na maˇ na g'a kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ bon lawˬ leh g'aw k'ai-a. Lehˬ nawˬ bon lawˬ leh g'aw k'ai, nawˬ g'aw chehˇ ve hk'e g'aw k'ai-a. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ mehˆ cuˉ a leh Liꞈ hpu a hpeuꞈ keu leh mehˆ kaꞈ mehˆ cuˉ a leh mui htuiˉ a juˆ keu leh hk'aˬ ve teˇ maˬ cawˇ ka naˉ uiˍ hk'aˬ ve teˇ maˬ ka naˉ hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ law k'o teˇ maˬ nawˬ juˆ keu leh g'aw ve teˇ kaꞈ g'aw-a. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'aw-a. Oˇ hk'e te leh nawˬ G'uiˬsha paˇ chehˇ laˇ k'o G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaˇ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ kaˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ tawˇ yaw laˇ ve chi Liꞈ hpu g'aw kaꞈ maˇ mawˬ mehˍ g'aw-a. Yaꞈ shawˉ laꞈ naw juˆ keu leh kaꞈ g'aw-a, hk'aˬ hk'e te g'aw kaꞈ g'aw-a. Maˇ hpehꞈ law maˇ mawˬ law. Chi pa taw leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ ciˉ nyi ma shiˍ hk'aw g'euˆ la ve, teˇ hk'e teˇ nyi ma shiˍ hk'aw, nyi ma hk'aw loꞈ la ve le. Chi ehˍ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ ehˍ k'oˆ a laˇ ve hk'e le. Ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ ve hk'e le, a te loꞈ la ve, te tawˆ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw, oˇ hk'e te laˇ law k'o, oˇ ve k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'o, maˇ heˆ law k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh, zuhꞈ htaˇ bon hk'a dehꞈ lawˬ leh G'uiˬsha chi a piˇ leh zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ g'a ve mehˍ laˇ, maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve maˇ heˆ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ, zuhꞈ maˇ g'uˆ k'aoˍ g'awˆ k'aoˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le, miˇ miˇ miˬ miˬ peuˬ peuˬ taˇ taˇ caˇ jaˇ leh nawˬ awˬ to zuhꞈ kaꞈ fuiˉ k'oˍ maˇ zuhꞈ leh, kanˉ g'a hteꞈ te ve a pa taw leh, nawˬ ve awˬ to chi hk'e leh nawˬ mehˆ cuˉ leh zuhꞈ meuˇ k'a kaꞈ awˬ fuiˉ k'oˍ awˬ to kanˉ te ve a pa taw leh zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ g'awˆ maˇ ve le, caˇ hkeh maˍ caˇ hkeh ba ve oˇ ve chi shu hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ mehˍ lo G'uiˬsha maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw leh, nawˬ bon hk'a dehꞈ lawˬ leh, caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve hk'e le ceh nawˬ hk'a dehꞈ caˇ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh, nawˬ zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ hkuiˇ zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ puiˉ ve a ma pa taw leh le. Awˬ daꞈ daꞈ chi hk'e te chehˇ htaˇ k'o G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh, awˬ daꞈ daꞈ chi hk'e te chehˇ htaˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te yaw laˇ kaꞈ ngaˬ hui naˍ paw maˇ kaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ na leh, chi pa taw leh nawˬ zuhꞈ meuˇ k'a htaˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ hpehꞈ la puiˉ ve oˇ hk'e le ve kaꞈ le G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yonˍ ve k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh g'uˇ yonˍ g'awˆ yonˍ ve mehˆ, dawˇ yonˍ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chi teˇ ha pa lehˬ, hpu maˇ cawˬ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ htiˍ teˇ maˬ ca veuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh htiˍ teˇ maˬ ca veuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Htiˍ veuˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve le. Lawˇ hpaˇ uiˍ ve maꞈ tehˬ awˬ te ve awˬ htehꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve, nawˬ chi maˇ heˆ keu leh shu chi ma ma ve htaꞈ g'a tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ na sha jaˇ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh htiˍ veuˬ ve k'awꞈ na sha jaˇ mehˍ. Oˇ ca hawˇ la paˍ oˇ ve chi mehˆ cuˉ a leh mehˆ kaꞈ hpiˇ kaꞈ leh yawˇ hui g'a ga piˇ ve k'awꞈ k'oˆ a ve le, nyi ma sha tuˬ k'awꞈ k'oˆ a ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ lo ve nawˬ lawˇ hpaˇ lonˉ a te leh veuˬ a ve mehˍ oˇ ve laˇ. Nawˬ na sha tuˬ ve a taˇ ca k'oˆ taˇ ca dawˇ hkuiˉ puiˍ taˇ ca tehꞈ htiˍ veuˬ a ve htiˍ leh maˍ veuˬ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpiˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh ca k'oˆ gui hk'e le. Chi teˇ ha pa paˇ leh k'o leh, teˇ laˬ cawˇ ve teˇ chi laˬ cawˇ ve k'o leh hto chi hk'e yoˬ hk'e yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ tuˉ maˇ vuiˬ naˇ le. Chaw yaˇ chaw heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ pa taw ca k'oˆ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve htiˍ vuiˬ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hpiˇ ve, htiˍ vuiˬ a k'o chi teˇ pawˆ chi hk'e ca cawˇ la cawˇ la k'o chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpiˇ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha geh kaꞈ bon taˇ lawˬ htiˍ vuiˬ tuˬ ve cawˇ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi laˇ. Hpiˇ a ve oˇ hk'e le hk'e te leh ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ dawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ yuˬ ve. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ leh, cehˬ hk'awꞈ ngaˬ heh te k'o, ngaˬ shaˍ maˇ miˬ te k'o, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ caˬ miˬ te k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ yuˬ a leh awˬ hk'e leh, heh te ve shaˍ maˇ miˬ te leh, awˬ leh meuˇ maˇ k'awꞈ g'a laˇ leh awˬ hk'e leh po hk'oˆ G'uiˬsha chi awˬ bon naꞈ laˇ dawˇ kaꞈ maˇ naꞈ laˇ law k'oˆ ve le. Maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve law mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha ve baˆ k'awꞈ taˍ ve chi hk'e le ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ yonˍ ve k'o le. G'awˇ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ, awˬ tcuhˉ maˇ cawˬ cawˬ dawˇ yuˬ ve chi hk'e le ve hpehꞈ la maˇ g'a le. Maˇ hpehꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ taˇ beuꞈ le. Maˇ hpehꞈ la puiˉ law k'o G'uiˬsha kaꞈ nawˬ taˇ beuꞈ. Ca hpehꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ g'uˇ g'awˆ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ ve le. G'uˇ g'awˆ hpehꞈ la ve chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a laˬ ve k'o, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chi G'uiˬsha awˬ yanˇ g'a piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ g'a te ve, G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve oˇ ve ngaˬ hui g'a shaˍ tiꞈ ve, naˍ pawˆ g'a htaˆ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a faˍ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ daꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ nawˬ ve chaw haˉ shu aꞈ tawˇ ca yaw daꞈ chehˇ kaꞈ nawˬ chi a yiˇ yuˬ leh na ve k'o tawˇ hkawˇ ve a le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ naˍ k'o, yawˇ yaw k'ai yaw laˬ leh, nawˬ aꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ciˇ ca yaw tawˆ laˇ kaꞈ shiˍ jaˇ meh nawˬ. Oˇ, a ma te chi hk'e k'oˆ ve le leh hk'aˬ hk'e te na, ngaˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le naˍ, chi teˇ pawˆ tiˉ laˬ ve. Awˬ lawn k'o nawˬ a yiˇ te pa taw leh, le a yiˇ te pa taw leh leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ca chehˇ leh nawˬ ve yaˇ miˇ aˉ maˇ chehˇ kaꞈ, nawˬ ve yehˬ ceuˬ ma nawˬ yaˇ miˇ aˉ maˇ chehˇ, nawˬ chaw aˉ maˇ chehˇ kaꞈ, nawˬ ve chaw haˉ awˬ lawn nawˬ ve yaˇ miˇ aˉ awˬ lawn shu ca k'oˆ daꞈ k'o, nawˬ a yiˇ te jaˇ mehˍ, teˇ hkui tiˉ nawˬ kaˇ ve nawˬ shiˍ hpehꞈ ve k'o, a, chi hk'e k'oˆ chaw lo le. A lo cheuˬ jaˇ ve mehˍ, chi ma k'oˆ leh oˇ hk'e mehˍ, oˇ hk'e mehˍ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui ma chaw haˉ hpehꞈ ceh k'ehˉ te ma ve shu maˇ mawˬ mehˍ laˇ yoˬ. Shiˍ ve le, yawˇ hk'aw nyi ma hk'aw, k'ehˉ te ma hteuˇ cawˇ jaˇ k'o, yaꞈ jaˇ k'o, a ma te leh yawˇ hk'e te ma ve le. Shu chi hk'e k'oˆ ve a ma te yawˇ shiˍ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ naˍ paw ve, yawˇ yaˇ miˇ hehˉ ve awˬ lawn yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hehˉ ve pa taw leh, gu hehˉ ve le, kaˇ tuˬ ve. Yawˇ ve chaw haˉ awˬ lawn yawˇ kaˇ tuˬ ve yawˇ gu hehˉ pa taw, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ chi hk'e cawˬ ve pa taw shu k'oˆ laˇ, ciˇ ceh ca k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ a shiˍ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yaw laˇ ve a kaˇ tuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh, shaˍ tiꞈ te leh co ha hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e sheh k'ai laˇ tuˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˬ hk'e piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ chi ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve k'o, kaˇ laˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ tuˬ le, ngaˬ hui maˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui a tawˇ yaw laˇ ve, ngaˬ hui k'o a yiˇ kaꞈ maˇ te le. Naˍ pawˆ paˍ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. K'oˆ laˇ k'o dawˇ nawˇ jaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ k'o chi yiˇ tehꞈ tehꞈ leh maˇ heˆ le. Uiˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve naˍ paw chi awˬ hk'e leh, shu a naˍ paw maˇ shuˍ le, naˍ paw lawˬ hkawˇ ve naˉ, naˍ paw hk'e chi awˬ shiˆ k'o awˬ diˬ hpehꞈ ve, shu hk'e le awˬ g'uiˬ tawˆ la ve hk'e maˇ heˆ le. Chi pa taw leh maˇ beˆ leh awˬ maw laˇ pa taw naˍ paw hk'aw naˍ paw hk'e ve uiˍ la leh laꞈ naw cehˇ hui chu hu awˬ diˬ lonˉ hpehꞈ leh tsuhˇ sheˍ ve k'o, tawˇ yaw laˇ ve k'o maˇ ca kaˇ awˬ mawꞈ k'aw meˍ le meˍ le ve ceh nyi ve yoˬ. Oˇ ve naˍ pawˆ paˍ tawˇ yaw laˇ ve, naˍ pawˆ paˍ tawˇ yaw daꞈ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ cehˇ ca dawˇ a nyi mvuhˇ teˇ poˬ ba ba tehꞈ mvuhˇ htehˇ laˇ k'o hk'e le kawˆ jaˇ ve oˇ htaˇ k'oˆ ve awˬ pon vaꞈ kuiˬ g'a ca ve chaw chaw ma ma kaꞈ lehˬ g'a chehˇ ve, ngaˬ hk'a laˇ k'o chaw kaꞈ chi ma ma suh tuˬ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ maˇ hk'a taˍ dawˇ ve le, maˇ htehˆ taˍ dawˇ ve naˉ. Chi pa taw oˇ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ htehˇ laˇ k'o chaw kaꞈ lehˬ teˇ ca hpoˆ ca mui a ve k'o kawˆ ve le ngaˬ. Oˇ ve mvuhˇ htehˇ la ve k'oˆ ve ceh, aˬ miˍ nyiˇ peh nyiˇ peh mvuhˇ teˇ poˬ nyiˇ peh nyiˇ peh tehꞈ k'o kuiˬ a laˇ ngaw ngaw te k'o, oˇ shu kaꞈ lehˬ ca chehˇ k'o maˇ kuiˬ a laˇ taˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ kuiˬ a laˇ k'o shu kaꞈ suh k'o G'uiˬsha hk'e maˇ te taˍ hehˉ dawˇ ve k'o maˇ shiˍ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e ngaˬ kuiˬ a laˇ leh ngaˬ ceh suh tuˬ chaw chi ma ma kaꞈ lehˬ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve le kawˆ ve. Oˇ hk'e mvuhˇ teˇ poˬ te laˇ leh oˇ hk'e mvuhˇ htehˇ ve aˬ miˍ nyiˇ peh nyiˇ peh oˇ ve mvuhˇ teˇ poˬ ba ba te laˇ kawˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ naˍ paw a naˍ paw hk'e tsuhˇ laˇ ve pa taw leh paw hk'oˆ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ ve hk'aˬ hk'e te g'a ca kawˆ tawˇ nyiˇ peh nyiˇ peh kaꞈ nyi to a ve, maˇ kaˇ ve le chaw. Ngaˬ viˉ ma heh k'awˇ chehˇ ve, yaˇ hpeh tehˬ ve maˇ uiˍ chi hk'a yuˬ lo hk'aw iˉ a ve, yaˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve k'o geh geh maˬ maˇ ca kaˇ tawˇ. A viˉ hk'aw leh awˬ chi yaˇ hawˬ ve teˇ hk'e ciˉ chi taˇ taˍ yawˇ heh chi teˇ hk'aˇ leh la yuˬ leh k'oˆ a yoˬ k'o ngaˬ a hk'e naˍ paw paˍ lo hk'e le, k'aꞈ yoˬ k'aꞈ yoˬ mawˇ heh mehˍ chi le, naˍ paw maˇ kaˇ ve. Naˍ paw maˇ kaˇ ve pa taw mvuhˇ chi taw taw htehˇ heh kaꞈ maˇ kaˇ ve, naˍ paw maˇ kaˇ ve pa taw ngaˬ iˉ maˇ chi taw taw ngaˬ k'oˆ leh lawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ kaˇ ve, a ma pa taw le ngaˬ naˍ paw maˇ daꞈ ve pa taw le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ shaˍ tiꞈ ve pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh te k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi a yiˇ maˇ te k'oˆ yehˬ. Maˇ kaˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ yaw laˇ ve maˇ heˆ hk'e le ngaˬ hui chi hk'e te baˬ te k'ai te k'ai chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve g'a cawˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui maˇ shu e ve, shu paˍ hpehꞈ la ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ ve pa taw ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ hui yonˍ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh yonˍ maˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ chi hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˇ g'a te ve. Ngaˬ hui awˬ to g'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw bon hkawˇ na ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ yaw laˇ ve oˇ ve ngaˬ hui maˇ kaˇ leh oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yonˍ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ g'a laˇ k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi heˍ ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha chi kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh teˇ ceuˬ le le te g'a ve. Ngaˬ hui Christmas htaˇ k'o hk'e leh bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ le. Maˍriˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ ca yaw piˇ la ve, nawˬ bon uiˍ ve yaˇ miˇ yoˬ mehˍ le, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Maˍriˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te hk'e hpehꞈ la g'a tuˬ le k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, awˬ lawn k'o G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˍriˆ k'oˆ piˇ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ca k'awꞈ nyi la k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi oˇ Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ ve k'oˆ meh ve laˇ. Liꞈ hpu bvuhꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ca nyi la hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha awˬ yawˇ k'oˆ a la, yawˇ k'oˆ a leh yawˇ maˇ te puiˉ maˇ te g'a ve maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Maˍriˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw Maˍriˆ k'oˆ ve hpehꞈ k'ai maˇ g'a, yawˇ awˬ hponˇ maˇ caweh k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ k'oˆ awˬ laˇ awˬ k'o maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi hk'e te k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ tawˇ yaw laˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ heuˆ la ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, maˇ hpehꞈ taˍ ngaˬ hui k'ai maˇ g'a taˍ dawˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ tawˇ yaw laˇ leh hpehꞈ tuˬ ve mehˬ. Yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te maˇ kaˇ ve pa taw leh maˇ hpehꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaˇ leh tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ law tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaˇ awˬ leh yonˍ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ law k'o g'a g'aꞈ te ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ na e laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ k'o nawˬ a yonˍ laˇ yonˍ ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te te meuˇ a law k'o, chi yonˍ ve mehˆ yonˍ ve oˇ ve suh a ve k'oˆ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ g'aꞈ te k'o hk'e leh nawˬ yonˍ ve oˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve chi suh a ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh ngaˬ hui maˇ tawˇ yaw laˇ awˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ a yiˇ maˇ te leh, maˇ na yuˬ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve oˇ ve chi suh a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Teꞈ chiˉ awˬ bon tawˆ la maˇ g'a. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve k'oˆ law k'o g'a te tawˆ la ve k'o, ngaˬ chi hk'e te G'uiˬsha chi hk'e te k'oˆ laˇ ve, ngaˬ chi te k'o G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ chi hk'e te k'oˆ laˇ k'o chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o g'a te tawˆ la ve. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha te k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui maˇ te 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 leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te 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 leh, maˇ heˆ maˇ mawˬ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chaw maˇ te mehˍ laˇ. G'uiˬsha chaw maˇ te, bon g'uˇ naꞈ g'awˇ naꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yawˇ bon naꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ laˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh Aˍbraˍhanˍ yaꞈ nyi chi hk'a gaˬ yonˍ ve awˬ pa k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ Noˉaꞈ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ ponˬ ve k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Noˉaꞈ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkawˇ le le yawˇ g'aꞈ te ve k'o, กระทำตามทุกประการ le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le teˇ ceuˬ le le Noˉaꞈ chi yawˇ g'aꞈ te ve k'o, haw loꞈ k'oˍ hk'aˬ nyiˇ shawˍ te k'oˆ ve, hk'aˬ nyiˇ bawehˇ te k'oˆ ve, hk'aˬ mvuh te k'oˆ ve, hk'aˬ hui te k'oˆ ve, k'oˆ a ve hk'a shuˍ teˇ hkawˇ le le Noˉaꞈ g'aꞈ te ve k'o, chi pa taw leh Noˉaꞈ chi iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve htaꞈ ponˬ ve. Hk'e k'o Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve chaw G'uiˬsha yonˍ ve awˬ pa k'oˆ leh awˬ meh g'a ve chaw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha tawˆ la k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ Aˍbraˍhanˍ chi tawˆ la ve k'o le. G'uiˬsha tawˆ la k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ Aˍbraˍhanˍ chi tawˆ la ve. Shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ tuˉ taˆ k'oˆ piˇ ve, tuˉ taˆ k'oˆ piˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yawˇ kaˇ ve pa taw tehꞈ tehꞈ yawˇ tuˉ taˆ tehꞈ tehꞈ te ve mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te ve chi hk'e le ve pa taw leh Aˍbraˍhanˍ chi hk'e leh awˬ bon g'a ve le. G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon g'a ve, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ bon g'a ve, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve, G'uiˬsha ponˬ piˇ ve htaꞈ Noˉaꞈ yawˇ kaꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw yawˇ na leh yonˍ ve k'o, yawˇ na leh yonˍ ve awˬ hk'aw te ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yeˇ te-oˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh shiˍ-oˬ le. Ngaˬ hui te g'a dawˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ yoˬ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nyi hk'aˇ suh ve tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te puiˉ a mehˍ le. G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ awˬ pa mvuhˇmiˬ ca shiˍ guiˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ a caꞈ puˍ hpfuhˇ chi ma piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o ha lehˬ jaˇ mehˍ. Htawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˬ htaˇ gaˬ tuˬ le k'ai yoˬ k'ai yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ a k'o nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te k'awꞈ shu g'aꞈ dawˇ tuˬ yoˬ mehˍ k'o, a maˇ k'ai gaˇ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a loˍ a maˇ cawˇ ve pa taw G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ kaꞈ maˇ te ve. Chi pa taw leh pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ a tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui a loˍ maˇ cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui a loˍ cawˇ ve ceh ngaˬ hui te gaˇ leh te ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ g'a ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui maˇ yaw laˇ ve hteˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui maˇ na yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yawˇ hk'a biˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˍ laˇ ve pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a tuꞈ hkanˍ g'a suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ suh hkanˍ pon la peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ ve, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te taˇ la peuˬ ve awˬ lawn kanˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ piˇ taˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ htaꞈ doꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ maˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ tzuhꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ shaˍ g'a naˬ g'a hk'aw ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a ponˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'a yaꞈ la ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ponˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le ponˬ laˇ hpehˇ laˇ haꞈ shaˉ ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ awˬ bon hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi hk'e ngaˬ hui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ pehˬ tuˬ yoˬ. Kaꞈ mawˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o, laꞈ sheh chi maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, chi hk'e nyi ma hk'aw bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˇ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. peuˬ leh, yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ liꞈ 355 htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˍ leh bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. 355. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.